para sa mga kakasalon. Enot na tawag para kay Jake Turo Asor, 30 anyos, soltero, kan Zone 2, Bagumbong, Minalaba, Camarines Sur, aki Ninda Salvador Asor asin Sonia Turo. Buot mag-agom kay Maria Teresa Villamer Relayo, 38 anyos, Daraga, kan San Antonio Street, Peñafrancia, Naga City, aki Ninda Marcelino Relayo asin Feli Villamer. Ikaduwang tawag para kay Emmanuel Indicio, 26 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, aki Ninda Reynaldo Indicio asin Francia Indicio. Buot mag-agom kay Trina C. Mansion, 21 anyos, Daraga, kan Zone 5, Udicon, Pasakaw, Camarines Sur, aki Ninda Nilo A. Mansion asin Teresa Mansion. Para man Niño Soro Halyores, 37 anyos, soltero, kan San Roque, Camaligan, Camarines Sur, aki Ninda Benjamin Jodario Halyores, asin Dominga Lemon Halyores, buot mag-agom kay Zarina Daria Ortega, 34 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City, aki Ninda Cesar Rebesa Ortega, asin Erlinda Daria Ortega. Para man kay Carl Steven S. Talagtag, 32 anyos, soltero, kan Jacob Extension, Topaz Street, Liboto, Naga City, aki Ninda William L. Talagtag asin Delia S. Sadia. Buot mag-agom kay Caterina May F. Fernando, 32 anyos, Daraga, kan Haring Kanakman, Camarines Sur, aki Ninda Roy C. Fernando asin Roseman Flores. Para man kay Edwin Aldrin Basmayor, 30 anyos, soltero, Kandau Street, Villafrancia Subdivision, Jacob Extension, Liboto, Naga City, aki Ninda Edwin Basmayor asin Milagros Cabrera, buot mag-agom kay Lionel Camille Patones, 30 anyos, Daraga, kan Charito Street, Diego Linyan, Barangay 6, Daet, Camarines Norte, aki Ninda Jesus Panotes asin Emeline Obina. Para man kay John Dan E. Vera, 29 anyos, soltero, kan Bel Magaraw, Camarines Sur, aki Ninda Daniel L. Vera asin Conchita E. Entero. Buot mag-agom kay Dana Grace D. Masagka, 29 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City, aki Ninda Danilo M. Masagka asin Divina Gracia E. de Jesus. Ikatulong tawag para kay Gilbert Otoman Ancheta, 41 anyos, soltero, kan San Antonio Rosales, Pangasinan, aki Ninda Freddy L. Ancheta asin Marcelina Otoman. Buot mag-agom kay Cheryl Ojame Hidor, 33 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City, aki Ninda Diego F. Regidor asin Emilita Ojame. Asin para man kay Gerhard Roberto Romanti Santos, 33 anyos, soltero, kang Gulang-Gulang, Lucena City, aki Ninda Gerardo Santos asin Benilda Tabio. Buot mag-agom kay Ayan Robin D. Solis, 32 anyos, Daraga, kan Liboton Street, Naga City, aki Ninda Ruel Solis asin Agnes Dumawal. Kung si Simon po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda kan banal na sakramento ni matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang pura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po.
Diyos marhay na aga po liwat sa saindo mga tugang. Ngunyan, yaon na po kita sa ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Sa arual daw niya tong pagkabuhay, nakakamate kitanin manlain-lain nakasakitan. Ini kabtang kan satuyang pagkabuhay bilang tao. Alagad kung ang Diyos yaon sa satuya, ang gabos na mga bagay sa satuyang buhay magiging magian. Ang mga problema minalipas, asin ang kadikluman, riniribayan nin liwanag. Sa pagrumdom niyato kan transfigurasyon, kan kagurangnan, hagadunta na mabaguman ang pagkahilig niyato sa mga bagay-bagay na nangyayari sa satuyang buhay, tanganing magtalubo kita sa kabanalan. Lugod, ang misteryo kan liwanag, magtaon nin dakulang paglaom sa satuya, urog ng gayong ngunyan na panahon. Makakaibahan po niya to sa Santa Misang ini, iyo si Reverend Father Joseph Abion. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngalan ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, ako unta na asin pagsusulan, an mga naginibo niya tong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos.
Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon ang padangat mong aki. Pagkanigo ang pabusugon kami sa buot kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, mag-ugma kaming magmansay kan sa imong kamarawayan, huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan dakulang pagtubod asin pagsarig ni Abraham sa Diyos. Si Abraham sarong halimbawa nin pagtubod sa tahaw nin kadifisilan, kung saan kita naghuhuna na pinabayaan kita kan Diyos. Pagbasa sa libro ng Henesis. Tinukso ni Diyos si Abraham. Abraham, Abraham. Inapod niya siya ni Diyos. Uya ako, simbag ni Abraham. Ang Diyos nagsabi, darahaan sa imong bugtong na aking si Isaac, aking sa imong namumutan. Padman ka sa daga nin Moria. Duman idulot mo siya siring sa tinutong na atang sa ibabaw kan bukid na ipapahiling ko sa imo. Pag-abot ninda sa lugar na pinahiling ni Diyos sa iya, kinaptan ang kutsilyo na igagadan sa iyang aki, asin ibiningat ni Abraham ang sa iyang kamot. Alagad hali sa langit, ang anghel nin kagurangnan nag-apod, Abraham, Abraham. Uya ako, simbag ni Abraham. Ang anghel nagsabi, hari, pagbingatan ang sa imong kamot, laban sa aki, dai mo siya pagkulgan. Ngunyan aram ko na ika may pagkatakot sa Diyos, dai mo isinayuma sa ko ang sa imong aki, ang sa imong bugtong na aki. Pagtingkalag ni Abraham, nahiling niya ang sarong karniro na ang mga sungay nakapurupot sa balagon. Kinuha ni Abraham ang karnero asin inatang nakasalihid kan sa iyang aki. Hali sa langit ang anghel nin kagurangnan, nagsabi giraray ki Abraham, ako minasumpa, nagtataram ang kagurangnan, huli taginib mo ini, huli tadai mo, isinayo masako ang sa imong aki. Bibindisyonan ta ka ang sa imong mga aki, papadakulon ko siring sa mga bituon sa langit, asin siring sa mga baybay sa tampi nin dagat.
Masasakupan kan sa imong mga aki, ang mga pintuan, kan sa indang mga kaiwal. Ang gabos na banwaan sa daga, magiging paladan, huli kan sa imong mga aki, bilang balos kan sa imong pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang kan kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako nagsarig dawa nga ni ako nagsabi, ako nasa makuring kahorasaan, mahalaga sa mata nin kagurangnan, ang kagadanan nin mga maimbod sa iya. Ako malakaw sa atubang kan kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Surugoon mo ako kagurangnan, surugoon mo, hinubad mo ang mga nakagapos sako, atang nin pasasalamat idudulot ko, ang ngaran nin kagurangnan, aapodong ko. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Mga panuga ko sa kagurangnan, sa kong uutubon, sa atubang nin bilog na banwaan, ang mga natad kan harong nin kagurangnan, sa tahaw mo, O Jerusalem. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Kun ang Diyos yaon sa tuya, si isay daw an matumang sato. An kahapotan na ini nagpapahayag sa halipot na paagi, kun ano ang buot itukdo kan ibang mga babasahon. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kunan Diyos para surog niya to, sisay ang makakalaban sa to. Day pinagkanuguan kan Diyos ang sa iyang sadiring aki, kundi itinao niya sa to gabos. Day daw niya itatao ang gabos sa to kaiba ng siring na balaog. Sisay ang masumbong labang sa mga pinili ng Diyos. Kung pinatawad ng Diyos, sisay ang mahukom. Si Jesucristo, siya bako lamang nagadan huli sa to, kundi man nabuhay liwat sa mga gadan. Nasa to ng Diyos, asin ipinapamibig kita. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nin anom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro, Santiago, asin Juan sa halangkaw na bukid. Sinda sa naduman, asin sa atubang ninda, si Jesus nagbago. An sa iyang gubing nagkintab sa kaputian, mas maputi pa sa anuman na nakakaputi. Da nga nagpahiling sa inda sa Elias, asin si Moises, nakipag-ulay kay Jesus. Si Pedro nagsabi kay Jesus, Maestro, marahay kung digdi na sana kita. Mapagibo kita
nin tulong harong-harong, saro sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias. Sa katakutan, daiman aram kung ano ang sa iyang sinasabi. Uminabot ang panganuron na nakatahob sa inda, asin hale sa panganuron, may tingog na nagsabi, ini ang sakuyang namumutan na aki, himatea nindo siya. Dangan, pagkalagkalag ninda, dai na sindang ibang nahiling, kundi si Jesus na sana. Paglugsot ninda hali sa bukid, pinatanidan sinda ni Jesus, dai nindo ipag-usip sa kiisayman, an sa indong nahiling. Sagkod na an aki nin taho, mabuhay liwat sa mga gadan. Kinuyog ninda ang patanid, minsan ngani sa indang pinag-urulayan, kung ano ang buot sabihon, kan pagkabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang an marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. sa filosofiya, igwang term na inaapod euphemism. Ano ang buot sabihon kang euphemism? Iyo ini ang paggamit ng mga tatramon na sala o ang mga tatramon na magayon sa pandangog, alagad sala. Sala siya, alagad sa paggamit ng euphemismo, nagiging kaako-ako. In short, nagiging ng tama sa iba, miski sala. Halimbawa, pag sinabing abortion, ang paggadan aki sa tulak, pwede nang sabihon right of choice. Di ba mas magayon? From abortion, ginibong right of choice. Sacrilege, pwedeng sabihon freedom of expression. Lying, paghambog, pwedeng sabihon asserting independence. Laziness, pwedeng sabihon work-life balance. O kaya man idolatry, pwede nang sabihon embracing spirituality in various forms. So nahiling ta ang pagbabago, ang shift. Hari sa sala, ginamitan ng euphemismo, magayon sa pandangog, naging kaako-ako. Alagad ang katotohan, dai mababago. Ang sala, sala. Dai nanggad magiging tama, ang sala, miski pinagayon-gayon, ang tataramon. Ang sala, nungka, na dai magiging tama. Ano ang basihan ta kan totoo? Basihan ta kang tama sa inta pinagkukuanan ang katotohan na initama na dahil nagad kita masasala. Ngunya Domingo, iyo ang inaapod na Transfiguration Sunday, ang pagbabagong anyo ni Jesus. Nadamog pa sa Ebanghelyo na siya nagsilyab, nagkintab, nagliwanag, pati ang sa iyang bado, nagputi, pinakamaputi, dahil kayang isunrox, mas maputi pa sa kinula. Kaya may hiling taigdiyo na ang pagbabagong anyo ni Jesus, iyo ang pagpapabisto niya na siya mananggad ang Diyos. Asin ini pinatutuuhan kan boses sa panganuron. Mayong iba kundi an Ama sa langit. Ini an sakuyang aki, himatea nindo siya. Dangugon nindo siya. Asin aram niya to na sa Jesus, kadakol katukduan, kadakol mga tugon, na iyo man ang sa iyang sinasabi, na siya ang dalan, siya ang buhay, asin siya ang katotohan. Ang tama kay Jesus sa iyang katukduan, hanggang ngunyan, asin sa maabot na panahon, dahin nanggad iyan masasala. Ang tama sa iya, tama. Ang sala sa iya, sala. Dahil siya nagbabago, pati ang sa iyang mga tugon, puon kaidto ngunyan, sagkod paman. Kaya, maski kadakol-dakol ang mga problema kan taho, kita, kadakol-dakol ang pagtios, kadakol-dakol ang mga pagsakit, dahil kita magamit
ning mga euphemismo sa satuyang puso. Bakong rason na kita maghabon o kita nagtitios tanganig maghabon. Bakong rason na kita maggadan tanganig kita makaligtas sa satuyang mga kaiwal. Bakong rason na kita maglibak sa satuyang kapwa tanganig maidefenta ang satuyang mga sadiri. Iyo iyan ang kaluyahan kan tao. Nagja-justify gamit ang sa iyang sitwasyon, gamit ang sa iyang tibay o dunong, tanganig ang kasalan, maginibo sa tamang paagi. Justification of sins, tanganig sanang ang buhay kan tao maging magian. Distortion of truth, asin ini ang kinakatakutan niya to sa panahon ngunyan. Ang kadaklan, iyo na ang ginigibo. Kaya, minsan masabi, majority wins. Kung ano ang ginigibo kan dakol, iyo naman ang sinusunod kan iba. Alagad, ang kasalan, maski kadakol-dakol na ang nagigibo, solido ang satuyang pagtubod na iyan kasalan. Dain ang gad iyan, aaprobahan kang mahal na Diyos, ninhuli sa iyang tugon, nin pagkamuot. Ang pagkamuot sa Diyos, asin ang pagkamuot sa kapwa. Kaya magayunon ang pagbabagong anyo ni Jesus, ang transfiguration, nagtatao sa tuya nin paglaom. Na kung kita mag-focus sa tama, asin mag-iwas sa kasalan, igwang kamarawayan na naghahalak sa tuya. Asin ini namatean kan tulong apostoles na nakahiling sa iya. Nakamati nin kamarawayan na halos habo ng maghali sa iyang kataid. Pila mga paratubod, ang gabustang ginigibo, masakit man o inaagihan ng pagtios, igwa kitang pinaglalauman, mayong iba kundi ang kahadean nin Diyos. Kaya bilang mga parasunod ni Kristo, hingawahon niya to napapagdanayon ang katotohan. Ang sala, sala. Ang tama, tama. Dahil kita magibong paagi, tanganig ini, maraot, dahil lang sa kagustuhan o kamabutan kan sa tuyang mga sadiri. Kaya ngunyan na panahon ng Kwaresma, tinutok doang kita na magpangadji, mag-ayuno, asin magtabang sa kapwa. Paagi ini, tanganig masabutan niya to, na si Jesus iyong mananggad, ang dalan, ang buhay, asin katotoohan. Amen. Matindog sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Katulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuong
kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Nagkakasabot kan pangapudan kan Diyos Ama, na dusay na maglaom sa iya, idulot niya to ang satuyang mga pag-arang sa iya, asin panuin pagsarig sa iyang tabang, kitagabos magsabi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, makapukaw sa mga paratubod kan pagtubod asin pagsarig sa Dios sa tahaw nin mga kasakitan nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapara sa mga nagluluyaan pagtubod, ang mga pagduwa-duwa, asin masanglian nin hararom na pakasabot, kan pangapodan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa indang marahay na paarog, ang mga magurang asin mga paratukdo, malinaw na makapagpaliwanag kay Jesus sa mga hovenes, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang transfigurasyon ni Kristo, maging tanda nin paglaom asin kusugbuot para sa mga nagagabatan nin mga kahilangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, akoon kan Diyos sa iyang langit no na eerokan, asin warasan kan daing sagkod na katoninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama niya mo sa langit, pakusugaan sa mo'yang pagtubod, mantang kami naglalakbay sa mga kadifisilan nin buhay. Tabangi kaming maminbidan an sa imong presensya, sa mga tahong kahimanwa niya mo, asin an sa imong kamot, sa mga pangyayari araw-aldaw, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ansa indong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami namimibi na ining sakrifisyo maglinig kan samuyang mga kasaalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, tanganing ikabalik sa mga aki mo ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, natalingkas an isip sa mga maraot na kamauotan, pakinabangan ninda an mga agi sa nang bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaiba kan gabos na santos, asin angheles sa kalangitan, sarabay kami nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat pinaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya maninkalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon indo, sa pagramdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahirati kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaigtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapulisawan,
mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkabarunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Amen.
Matindog po. Mamiibi kita. Kagurangnan, kaming nag-aako kan mga mamarawayo na misteryo, naghihinguwa sa pagpasalamat sa imo. Tamantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo, dawa ngunyan, na makisumaro sa mga bagay na langit nun. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Announcements. Enot, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na sa tong itatao, iririmit sa opisina kan ikonomo sa residensya kan Arsobispo. Ipapadara sa Roma bilang tabang para sa pangangaipo sa formasyon kan mga seminarista, padi, asin religyoso sa bilog na kinaban. Pangduwa, ang pag-via crucis o pag-estasyon sa laog kan patio kan simbahan, ginigibo sa oras na alas 4 nin hapon kada Domingo sa bilog na panahon kan Kwaresma. Iniimbitaran po ang gabos na magpartisipar sa nasabing aktibidad. Ikatulo, sa mga buot mag-ako kan sakramento nin pagkumpisal, urual daw po ang Martes hasta Sabado, igwanin padi na nagpapakumpisal, 6:30 nin pagkaaga pagkatapos kan alas 6 na misa sa kumpisyonaryo kan simbahan. Sa pagkahapon kada Sabado, igwamanin pagpakumpisal sa oras na alas 5 nin hapon. Collections for the week from February 12 to 18, 2024. Cash receipts, daily collections, 30,372 pesos. Sunday collections, 37,405 pesos. From the collection boxes, 11,423 pesos. Total collections for the week, 79,200 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Faye Castillo, Connie Betano, Rabin Family, Zerwin S. Malapitan, Dakudaw Bike Shop, Marie Bernadette Ordonez Villarin, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peñafrancia, reward your generosity 100-fold. Ang nagpapasalamat, Reverend Father Felipe B. Culvera III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. huli sa intersesyon, kasatuyang mahal na ina, Virgen de Peñafrancia, bindisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, kanama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.